Tuzaan bantukin nunnak a kan hlantu, damnak a kan petu le a sunglawi tukmi a nungmi Pathian bia thazaang la dingah caan ṭha caan ding kan serpiaktu kan Pathian hmaisabik ah min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Ka pa zong Pathian nih nikhat hnu nikhat in ṭhawnnak a pek. Thiang Thlarau nih bia a ruah, nangmah le keimah caah ka chim zungzal bantukin zeitluk in dah a sunlawi. Hi Pathian bia hi ngaih kan duh tuk ee kan ti lo caan zong Bawipa nih a kan pek lo cun ngaih khawh lo si te ko lai. Cucun Bawipa nih a kan pek lio caan te ah khatlei ka chim si ahcun na thinlung na nunnak ah khan hi biatak hi tampi na fim hrawm si ahcun na nun chung vialte nun cawmtu si lai ti zong kha van langhter ta ka duh. Vawlei til rawl cu kan ei i chikkhat cu himnak a kan pek tawn na rawl ṭam ṭhan. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian bia kaa khat cu nai nunpi ahcun na nun chung vialte an cawm khawh. Na nun pakhat an na zia pakhat kan an thlen khawh, na nun zong an thlen khawh. Cucun Pathian bia kaa khat i zeitluk in dah sunlawi timi zong hi van fiang te ti kha van langhter ta ka duh. Bawipa na kan zaangfah tuzan tiang khuaruahhar in Bawipa na kan umpi. Ka pa zong pupa khur dirpi. Le nan halmi vialte kha a ngaitu vialte kan caah sullam a ngei. Ka pa li ca ca zong ah thazaang si lai ti zumhnak ka nei. Cun pakhat le ah ka dang ka dang zong in thazaang nan van laknak nan van chimmi vialte kha ka pa ca zong ah thazaang a si lila i Bawipa sunparnak si ko seh ti ka van langhter ka duh. I tuzan kha kan van tlai deuh caah Jesuh Khrih min rak kan ngaithiam u. Zeicahtiah Bawipa nih kan zaangfah selaw hmailei ahcun hi bantukin te zalong tein vawlei cung khuazakip zong in hi ka hin a nungmi thawngṭha bia in pakhat le pakhat thazaang kan lak khawhnak ding caah khan lam kan van kawl cuahmah lio si caah khan tlawmpal te kan van rauh deuhnak a si timi kha van langhter ta ka duh. I tuzan cu phundang deuh kan van hman lai caah khan a voi a voi khatnak kan van tuahmi si caah caan karlak ah harsatnak tete van um lai hnahnawhnak te um sual si ahcun Jesuh Khrih min tein lungsau thinfual tein nan kan hngah lai zong nan kan hngah ding zong khan ka van nawl hmasa hna. Zeicahtiah atu cu kanmah lawng kha si loin bia nan halmi zong kha ca lawng si loin biahaltu kha live hrimhrim in mu an mui van i cuan i khat le cu hmun khat te ah biakinn i Pathian bia kan hrawm ti bantuk khan lai bak in Pathian bia hrawm ṭinak kha kan van ngeih lai caah khan a voikhatnak kan thawkmi si caah khan kan thiamnak zong nih van so deuh lo fiang te kan chim ahcun mu cun technology timi cu zeitik hmanh ah khan fully in reliable si lo zakhat zakhat kha bu tlak a ṭha lo ya a rawk kho lengmang mi si caah khan dukdak mi um sual si cun lungsau tein nan zai sual nak hnga lo kha Jesuh kan nawl hmasa hna le atu cu Biahalnak kha biahalnak kha a ṭial in ṭial kha si ti loin vei in bia in mui in mui lang in ti halnak si lai i atu biahaltu ding hi minung pali an si lai i Dallas in pakhat, Manmau in pakhat, Grand Rapids in pakhat, Ottawa, Canada in unau pakhat nih ka pa kha bia an van hne te lai timi kha ka van chim chung cia. Biahaltu vialte zong nan rak timtuah cang lai ti zumhnak ka neih caah nan cung kan i lawm. I caan ṭha nan kan nan kan pek ca zong kan i lawm fawn ti kha van langhter ta ka duh. I a bik in ka pa na cung kan i lawm hringhran. Lungsau thinfual tein na kan hngah ca kan i lawm tuk. A pakhatnak ah bia van haltu ding ah sawm kan van duhmi cu Kham Cung Lian Dallas in si lai. Dallas in Kham Cung Lian nih ka pa kha a thinlung i a siaherhmi te a van hal lai i cucu mipi caah ka pa nih herh van leh te lai ti kha van langhter ta ka duh. Hello. Ka u thang ma? A thang ko, thang ko. Zaangfar tin cu thang tung ka thei lo ding pa zaangfar tin a than deuh khua nga ahcun ka lung hnga. Hello, hello. Okay, question pakhat hal ka duhmi pakhatnak hal ka duhmi cu siapa nih a chim lengmang mi chiatsernak kong kha te. Chiatsernak kong kha si nu le pa nih ruangah chiatser kan tong pi le pu chiatsernak kan tong timi kha chim lengmang mi ka theih. Mica pahnihnak ah ka lung aa ṭawm ngaimi cu Seven Habits chung i chim lengmang mi kha thil pakhat na tuah tikah na awng min lo tikah midang kha sual va puh hna hlah ti si. Na nu le na pa zong siseh, na chungkhar zong siseh, na hawi le kom zong siseh, na awng min lomi thil na tuahmi na awng min lo tikah khan thil hohmanh kha sual va puh hna hlah ti si. Khatlei ah chim ṭhanmi cu pi le pu chiatsernak kan tong ti si tik fawn ah khan mah kha zeitindah kan thlei thiam dan thiam lai timi te kha hal ka duh. Hello, hello. Siseh mu. Atu biahalnak pahnih kha Aa pehtlai ngai, aa pehtlai ngai. I pehtlaihnak zong a ngei cule a kal ning zong ah khan aa tong lengmang mi thil pahnih a si i atu nai na chim bantuk khan Mirang holh tein ka vun chim lai i Lai holh ka leh lai mu ka leh ta lai mu. Atu lio i vancung pennak lei in atu hi chim ka chimmi si nain leadership lei zong in aa lo i cule vawlei lei uknak lei zong aa lo ti si. Aa lo i zeidah aa lo ti si ahcun Pathian i a tuahmi law hi vawlei cungah hin aa lo dih. I Pathian tuahmi law kha ni minung nih hin kan theih kho ti lo caah tabawa upadi tabawa tiah an ti natural law tin an ti. Bawipa Pathian ka thei lo timi pawl nih cun Pathian min khan hmang duh lo i natural law an ti. Kawl holh ahcun tabawa niyama tiah an kan ti piak. Cucu zei si tin vanpang khi na thongh si ahcun na kut a fak lai. Cu bantuk mi zong khi na va zawmtaih si na zawmtaih tluk in khan nangmah kha na ton ve lai ti si. Buddha vata i Buddha hawmi cu kan kan i a cu ti si. Na tuahmi vialte hi na ton dih lai. Nangmah cung a kirh dih ṭhan lai ti si. Mi zel na ngeihmi le mi na nahchuahmi le mi sual na phawtmi zong kha nangmah cung a kirh dih lai ti si kha na tuahmi vialte kha na tuah zat in na sinah phan lai ti si kha Pathian i law. I Kawl holh in tabawa tiah Lai holh in cun phunglam vawleicung kal ning kan ti ko lai ta. I kha phunglam kha ahohmanh nih an thleng kho lo. Khakha principle tiah Mirang holh an ti. Principle timi cu vawleicung le van le zeizong vialte hi a kal ding a si. Ahohmanh nih thlen khawh si lo, ahohmanh nih hrawh khawh si lo. Amah tiang kal lengmang ko lai. I minung nih kan thleng kho lo ti kha si. Principle cu Pathian law cu. Asinain tunai kan chimmi pupa chiatsernak timi le nu le pa pu le pa i tuahser ning timi kha values kan ti cang values. Values timi cu kanmah nih thil ṭha tiah kan ruah i kan tuahmi vialte khi kanmah nih thil ṭha tiah kan ruah kan tuahmi cu le kanmah ca kan tuahmi kan unau ca kan tuahmi kan miphun ca kan tuahmi vialte khi values si bia bia Laimi kan si ahcun Laimi values kha tampi kan nei. Khrihfa kan si Khrihfa values tampi kan nei. A bia bia bu kip ahhin kan bu kip ahhin values kan nei. Baptist nih khan Baptist rak tuahsernak vialte value nei. UPC zong nih UPC value nei. Cule AC zong nih AC values nei. Bu vialte hi RCM zong kan pale zong ke kum thong hnih values an nei. Kha values kan neimi kha kan nih values timi cu Bawipa duhning thengmang kan tuahmi si loin kanmah duhning kan rak tuahmi tam tuk um. I Bawipa duhning tuah kha kan kha a pemh lo ruangah tampi kan um lai. Cule pemh ko na bu in a tuah duh lomi tampi kan tampi cu tu le Mirang holh in shortcut an ti Kawl holh in phiat line kan ti a foi tuk in ngah duh ruangah mu a foi tuk ngah duh ruangah mi thazaang te hna bochan pa in mi fimnak te hna fiar pa in cule Mirang holh in piracy an ti piracy timi cu mi mi tangka te hna lamlak pa in tuahmi hna an um khakha Pathian law ahcun matiya u ti si cang. E ni ni ah vawlei cung ka i lo ah tia ti lo tu kha na leiba kha ra cang lai dina kha si. I na value ning tein na value na leiba ra lai ti si na value ning tein na na ton lai ti si kha kha responsibility na lak lai ti si mirang holh lai hlo kawl hlo cun tau yu ya me vut ya yu ya me ti kha si. Cucu lai holh cun tuanvo na ngei na tuahsernak vialte nangman na cham ṭhan lai ti kha si. Hi atu biahalnak kan van zoh tikah pupa chiatsernak kan timi cu value kan chim duhmi cu si. I value kan chim duhmi si bia bia value timi cu kan pupa nih khan kan pupa nih khan kawl ka huat a rak ti si ahcun kan nih khan kan pupa ruah ning kawl kan huat si kha kawl kan huat ning te khan Chiatsernak kan ton ve lai. Hi Kawl he kan i ton tikah kan i thei sual lai, kan i pah sual lai, kan i kan i theithiam lai lo. Cun ah bu khat le bu khat Baptist nih AG ka huat a ti si ahcun kha kan pupa nih an rak huat ning kan huat sin kan huat ning te khan AG he kan i ton tikah thluachuah kan co dingmi vialte kan sung dih ve lai. Cu bantukin bu khat le bu khat pupa nih rak huatmi kha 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 value rak si cang khan ning khan na huat ve sin pupa chiatsernak na ton cang. Cule khua khat le khua khat biabia khuate Laitlang le khuate ah e khuahlun le khuathar ti bantuk silole thlanglei le chaklei ti bantuk silole nichuahlei le nitlaklei tak na um kha kan pupa an rak i huami kha na cohlan sin na huat ve cang lai. Kha kha chiatsernak kan timi si. Kan nih tulio zumtu tampi kan chim chiatsernak timi cu silan amah tein kan lu cungah pung a tla le te kan ruah. Lu cungah pung a tlami si lo. Intelligence pali na ra ti si. Intelligence timi cu kan tlaih khawhmi pali na ra ti si. Pakhatnak kan tlaih khawhmi cu idea kan thluak mu, perspective kan hmuhning, kan idea le kan hmuhning na tlaih lengmang. Kan pu nih huatmi, ka pa nih huatmi, kan nu nih huatmi timi kha idea si. Cun perspective cu kan zoh tikah huatnak lungput kan zoh cang. Hmuhning mu. Cun hnu ah kan lungthin heart an ti passion. A cungah thil ṭha kan tuah duh ti lo passion. Cun pathumnak cu spirit. Spirit timi cu conscience. Kan huatmi kan theih ko nan Bawipa nih duh lo ti kan theih ko na bu in kan tuah chih. A palinak cu body kan cawlcanghnak a lang dih cang. Hi atu lio ah kan minung nih kan tlaih khawh cu cawlcanghnak lawng kan tlaih khawh. A dang cu kan thuh khawh dih. Hi intelligence pali ah hin tlaih khawhnak pali ah hin tuahsernak mu Kawl holh in cun kaya kan wasi kan mano kan an ti. Wasi kan aa tlaih khawh si ko na mi tam cu kan thuh khawh cang. Ka in cu kan chim ti lo. Mano kan timi thinlung ah kan chim kho ti lo. Cu Buddha bata kan nuna pa cu thlarau timi kan nei lo caan hmang ti lo. Mu wingin kan ti si mu. Kan conscience kan chunglei nih a hman lo ti thei ko na bu nan tuahmi khi. Cu hnu ah atu cu kan taksa nih tuahmi cu kaya kan cu kan tlaih khawh cang. Hi kaya kan nih chiatsernak na ton lai tiah kan i ti cang. Na tuahsernak na ton lai tiah kan i ti cang. Sinain Jesuh nih vancung pennak chim cu na ruahnak zong na ton lai ti. Na hmuhning zong na ton lai ti. Hi kha vialte kha chiatsernak cu si atu ah na vun hal tikah atu nai Stephen Covey nih vun timi Stephen Covey nih a chimmi cu Tabawa taya timi principle timi kha ahohmanh nih kan thleng kho lo ti si. Si si si. Cu ruangah vanpang kha fakpi na thong ahcun na kut fakpi na fak lai. Dinte na thong na fak din na fak lai. Na pa nih thong lo mi na thong ve zong fak ve ko lai. Khakha ani ni khan cu ruang principle timi cu na ti ning te na co lai ti si. Cu tikah na co ding a si caah khan sian kha timi cu value timi ra cang. Value cu mi thong nih an thong lu ti lo. Midang an thongter. Cakei kan hmuh, kanmah kan tong midang kan tonter. Rul kan hmu, kanmah kan tong midang kan tonter. Lo kan tuah, kanmah thlo midang kan thlohter. Kha pawl kha value cu si. A hlen zia kan thiam, a lih zia kan thiam. Cule mu kanmah nih tuah lo midang kan tuahter. Kha pawl kha value cu si. Value ah kan na hlen khawh chung na hlen mi kha na tefa ra lai ti si ko. Na ton ṭhan lai ti si ko. Cu tikah ti bantuk cu ruangah atu lai si man kha ve ti cu nan value kha ding Value hlun kha na hman chung vialte cu reactive na si lai ti si. Reactive timi cu lehrulh, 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 lehrulhnak hmun ah na phan lengmang lai ti si. Sa kha lehrulhnak hmun na phan duh ti lo cun Pathian nih natural law ah na va lut ahcun proactive si na si lai ti si. Kha lehrulh ti lo ding tin Bawipa duh ning na kal cang lai. Bawipa duh ning na kalmi kha proactive ti si. Proactive na kal hnu cun na luat cang. Na luat cang. Pupa hriamnam na hman lo chung vialte na luat. Atu ah bia bia bu khat le bu khat kan ne kan pa le nan rak khon mi vialte kha fot ti lo bu khat kan i theih thiam kan pupa chiatsan ruat dih cang. Kha bantuk unau zong khuachung le khuahlun le khuathar zong cule ral kan i do mi zong luat dih cang. Cu ruangah tunai na vun hal mi ah seven habits le eight habit na vun hal mi ah khan na hnulei na tawnmi vialte nih khan a ti na hmailei tiangin lam an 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 on ding si si ahcun ti thong na tla cang ti. Curuang na hmulei na tonmi khan hmailei khan a onter lai lo ti. Na hmailei cu Bawipa duh ning in on ding in bia na khiah lengmang lai ti si. Khakha Bawipa na kan pekmi biakhiah khawhnak, thim khawhnak. Minung pakhat nih hin ti Bawipa na kan pek ciami hi a mak tuk. Thim khawhnak kan pek, biakhiah khawhnak kan kan pek. Cu thim khawhnak cu freedom of choice a ti. Pupa ta theng zul hau lo. Thluachuah i thim khawh si ti si. Cu decision making na thimmi kha bia na khiah hnu cu ti. Khan a khian nu cu ahohmanh nih an in hrawhpiak kho ti lo. Cun a vancung pennak tu cu Thiang Thlarau bawmhnak na hal lai na ngah lai. Kan nih vancung pennak ngah lomi cu kan i zuam lai kan ngah lai cu. Aa zuam in ngah dingmi kha kum nga na ngah dingmi Thiang Thlarau bawmhnak na hal ahcun kum hnih na ngah kho. Sinain a lakah cu na ngah lai lo. Ni nih zumtu cu lakah ngah ni tim lengmang. Ni tu nan biahalnak ṭha tuk. Chiatsernak zong hi Jesuh ka zumh lai a cat lai timi vialte kha ṭhut bu na ruatmi cu an si. Nizan ah kan chimmi mu ṭhut bu na ruatmi cu Jesuh ka zumh lai ka luat lai ka hrin ṭhan lai ka zuat lai hrin ṭhan ka zuat ka luat ti paoh ṭhut bu ruatmi kan ton taktak tikah ṭhut bu a luatmi hna bantukin Jesuh ka zum caah ka hrin ṭhan ka luat ti si lo nawl ngeih hnu a luatmi lawng te si. I zeidah an tlawh zumhnak le Mu zumhnak le biakamnak Bawipa dah can co nain anmah lei in biakhiah dingmi le nawlngaih dingmi an tlawh cang. Biakhiah ding, thim dingmi le nawlngaih dingmi an tlawh tikah an comi an thei ti lo. Cu te le si kan co cang si ko lo ma ti kha si a tlangpi an chim i ka co bak ti an ti ngam ti lo. An ti ngam ti lo. Tu lio Laitlang lei ah zei ti vanram na phan lai ma ti ka phan le phan lo nang ma nawl si lo Bawipa na thei ti mi mu an i fian ti lo. An i fian ti lo. I kan co mi kan i so vanram co ding cu kan i fian lo mi cu kei cu ka co hlan bak. Ti kan phan ri lo. Vancung pen cu lu bak ding si cang ca i fian le i fian lo na um cang. Ka lut cang ti khawh cang. Cu ruangah vancung pennak lu ah hin cun nangmah theih hau lo keimah theih hau lo ding cu um ti lo lut bak theih bak. Cu lai kha vancung man na luh hnu cu ti value na hmanmi vialte cu vancung man luhter kho ti lo. Na value hlun mu miphun na rak huatmi, unau na rak huatmi, chuahpi na rak huatmi, zer na rak ngeihmi, cule atu na kan unau na huatmi ti vialte na value kan hman vancung man lut kho ti lo. Cun a thiang thlarau nih cun a thianghlim in Bawipa Bawipa nawl ngei ding an bawh cang caah kha vialte kha ka kal tak lai silole ka tei lai tiah bia na khiah i na khiah hnu ah na vun lut i bia na khiah ning na thim na vun lut cang thiang thlarau na hal sia cun kha kha tei sia ti si i kha kha freedom taktak si e ti ni ni ah Kawlram freedom kan ngah mi khi formal freedom si moral freedom kan ngah kho lo. Cun minung lawng hi tu hi kan hrin ṭhan mi hi mi tampi cu formal an lupi biakinn ah kut thlen in luat an ruat hla sak lam in pahnih bak an luat an ruat sa moral freedom an ngah lo. Inn an phanh tikah anmah ning si lengmang ko. Chunglei luatnak ngah lo. Cun ni ah chunglei taktak luatnak ngah lo in bu lei khesa mi ngah mi tampi cu biakinn lawng lawng kan hrin ṭhan mi lo. Voi tampi cu hrin ṭhan pawl kan pa le zei ti na biakinn ah cun na hrin ṭhan ko inn ah na hrin ṭhan lo an kan ti a hman bak ko. Inn ah kan hrin ṭhan lo, lampi ah kan hrin ṭhan lo, cun mi hmai kan phan kan hrin ṭhan lo kha an li lo. Formal ah kan co, pungsan kan la, cun moral ah kan co ti lo. I David nih timi cu Bawipa de ka lungthin muru tiang rak ka cawi ni ti. Moral chunglei cu mu. Cu bantuk cun na halmi zon te kha lungthin muru tiang a kalter khomi Thiang Thlarau ṭhawnnak co ah khan cun lenglei nakin chunglei hmanh kha a har deuh men lo ti a har deuh men lo. Sinain tu lio kan chim bantuk te kan freedom taktak na co si ahcun ti chunglei naa thok lai i lenglei na tei ko lai. Lenglei naa thok an chunglei purh ṭhan hau lai cu. Cu ruang hi dah law lenglei aa thokmi pawl cu nuasi ṭhun cu mu tuahsernak an i thok i lungthlennak an thok lo caah kir hnawh an huam ti lo. Chunglei aa thokmi pawl cu lungput lei an i thok cang caah tuahsernak lei kha an i foih tuk cang. Hi cu zan te cu na chim bantuk khan chiatsernak timi kha kan pupa nih an tuahmi kha kan cungah bung tiah rak tlak si loin kan cohlan caah a rami khi si, cohlan tuk khi si. Ka pu nih huatmi, ka nu nih huatmi, kan bu nih huatmi timi kan hei kai mai ah khin mu idea in kan cohlan. Cu hnu ah perspective in kan cohlan. Cu hnu ah kan thinlung ah passion in kan cohlan, kan huat chih hna. Cu hnu ah kan thlarau nih khan a duh Baibal a duh lo ti kan theih ko na bu thli tein kan tuah chih rih. Cu hnu ah kan tuahsernak a lang. Hi atu cu kan nan ti tikah kaya kan timi Kawl holh in tuahsernak a langmi kha cu Bawipa Jesuh chimmi ahcun kha cu a puan tuk cang ti. A puan tuk cang. Chunglei bak ah Bawipa a check cang. Cu kha freedom taktak cu ti atu Kawlram luat kan ngahmi te hna, tu vawlei cung ram vialte luat kan rak ngahmi te hna tampi le tu America ah minak pawl luat ngahmi te hna kha formal si a herh bak. Sinain kha formal aa bochanmi pawl cu chunglei an phanh lo ahcun an luatmi nih thei ti lo, an lungfak. Cun luat lei ngah tung a lungfakmi vialte cu chunglei ngah kha an pemh ti lo ti sai cu. Chunglei ngah mi cu an pemh tuk cang, an luat taktak cang ti kha si. Okay. Ka lawm tuk. Atu i na van lehnak te ah khan te a van fiang ngaingai i chiatsernak um kal ning te na van chim mi ah khan minung tampi nih kan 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 ruah palh tawnmi, keimah zong nih mu ka van ruah palh tawnmi cu zei si ti si ahcun chiatsernak kha nu le pa tuahsernak a ra ti kha va si selaw, va si selaw, automatic in mu, automatic khan a kan i chuahpi, kan i chuahpi ti kha kan rak tlaih cio ning si. Kan i chuahpi, kan luat kho ti lo ti, kan luat kho ti lo ti kan ruat cang. Nain atu cu ka pa ti kha si loin tahchunhnak a ka lak si ahcun ṭhat lonak a tuah takmi pa nih fapa pahnih ngei hnga le ti fapa pakhat nih khan a pa lam a zulh hnga mu. Sihmanhsehlaw pa pakhat nih cun a pa lam zulh lo Bawipa i thim hnga ti ko si ti tahchunhnak ah. Oh, kha tikah a pa lam a zulmi kha a pa chiatsernak aa thim caah, aa thim cang, aa thim caah chiatsernak an zulh. Si bak, si bak. Sihmanhsehlaw pakhat cu Bawipa i thim caah, Bawipa i thim ruangah chiatsernak a luat. Si bak. Cucu nih cun a van fianter ngaingai. Si bak. Cucaah a sini ahcun biahalnak ra ṭhanmi cu a sini ahcun nihin ah kan van hrin ṭhan tikah mu, kan van hrin ṭhan cangka in Khrih he kan i pehtlai cangka in cu chiatsernak cun za a za kan luat maw, asiloah a tangmi um rih maw ti te zong kha zaangfah tein pe awk ṭha maw? Kha kha nihin ni ah zumtu tampi nih thawngṭha kan chimmi, khamnak thawngṭha kan timi kha, kan hrin ṭhan kan timi kha covenant kan cohlanmi kha si. Biakamnak kan cohlan. Biakamnak kan cohlan. Kha kha hrin ṭhan an timi cu si. Biakamnak an cohlanmi kha mi tampi cu sa cheu timi ca hna lo lawng khan cohlang i an chuak lo, minung an chuak lo. Thiang Thlarau a hring hna lo. Okay, thiang Thlarau hring hna lo. Bia nu le va kan i um i mu. Nu le va kan i um i hlan lio kan pu le pa pawl nu le va an umter hna i. Sa chu an tuai le hma chan peng. Sina an thin an i nu lo. Si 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 bak An i nu lo tikah a rauh hlan ahcun chan ha cu thlet zong ṭha lo i chan ha hlonh zong ṭha lo i um ko nain an i ṭhen cang. Kha ni ṭhenmi ka chan ha nih a khawm kho lem hna lo. Chan ha nih zei ṭhawnnak nei lo. Chunglei ah duhmi hrim an si hau. Kan nih kha Bawipa duh ruang i Thiang Thlarau duh tuk ruang i hrin ṭhan si lo vancung phan duh hrin ṭhan min tam tuk cang. Amen amen. Kha kha zei si sipuai tuan a tuah min tam tuk cang. Sipuai tuah man tuk. Vancung kai duh ah. Vancung kai duh ah. Silole hell tlak lo hell tlak ti ah. Hell luat hell luat ding ah. Hell luat ding ah. Kha va nan cuan cohlan. Zei dah lo nan ni nia Kawlram independent kan ngah mi hell lo. Kan ngah i Kawlram chung um cang. Sinain America na kal na kan tli ko lai ruangah Kawlram luatnak sung kan thei lo. Kan ram kha kan luatnak kan thei lo. Kan thei lo. Ni ni ah cu bantuk luatnak tu America na minak vialte hi minak le mirang hi thleidan lo ding tiah Abraham Lincoln nih min a thutnak cu kum zakhat phan cang ti si. Sen nihin tiang ni zong san lam biar ko kha kan luat lo ti si ko kha nan zong dai ti si. Kum zakhat tiang an luat lo. Zeiruangah an lungput a luat lo. An lungput luat lo. Luat lo. Curuang ni nih kan hrin ṭhanmi kha tunai biakamnak ka co tin mu form ka co tin kan ruah i Bawipa duh lo kan te Jesuh pa um kan huam lo i Thiang Thlarau sin um kan huam lo Bawipa nawl kan zong kan huam lo i ka thi te van ka phan te lai timi le hma long long kan i put tikah cun dai thlan nun long te sang ruang nuang e thim kho ti lo cu tikah khan kan phan lai maw an thi lai cun Bawipa nawl ngai te lai an phan te ko lai nan an nun chungah cun van cu pa lo An thi lai cu Bawipa nawl ngai ti an tawng chim hra lo cu an chim lai cu sizung ah cun sizung ah cun nawl ngai tuk te lai an ka chim lengmang sizung ah thawngtha va chim pawl ka chim lengmang kai kha saya pa ti ni na sizung ah mizaw thawngtha ka va chim e tha tu ti Bawipa nawl ngai tuk cang tak e cu cu thi lai lo ni Bawipa nawl ngai cu mak tuk ta ka ti lengmang nun chung van cung ban lu na khan pem ti lo Cuka cu minung tampi an timi cu minung tampi nan i sualmi cu thi lai Bawipa nawl ngaih i vancung kai a miak tuk an a miak tuk an ti. Zeidah zeidah a sunghnak si ka pa vancung pennak lu kha sung dih cang. Sung dih cang. Nun chungah thluachuah rel cawk lo sung dih cang. Ruh cawk lo ei cawk lo kei nih ka timi cu ruduh ruh cawk lo ruduh a liam tuk le midang pe ko zeidah pek thluahmah ko ka ti. Kei le kan nuai nai mi kan pek thluahmah reng kan bu le kan pa le pawl nih van rak le nupi dan hrut tuk ya ti si zeidah an hru ti ramdang an kalmi bawipa nih can toi te a pek hna ti si man ni cu can toi te a pek hna i mirang ram kan kal tan nai laksawng le phang dang mi te hna kha ting voi khat khat ting ni ting thum ting tiah mi kha bana i khon in hmailei an tar tikah hman ding ah tiah ti lo in mi kip an pek an ti kei ni zei ka ti ka pek mi hna um tung lo ti na pek dih te faci pe ka tu cu Si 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 Kan pekmi vialte faci tu na na pemh si ahcun lak ṭhan le ngah ṭhan tiang ni tim ti lo. Si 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 hman bak. Sinain faci tu lut loin a kar in na cawi bel ti ahcun leiba na pawl leiba leiba na cuahnak ah na thari zong rok dih lai tui tu zong na ngah dih lai na thi zong na thi kho men. Tu le tangka kar cawimi hna nih cun khakha faci tu an pemh ti lo. Tangka kar cawimi hna cu amah sin in ngah ṭhan an dim an thah cang. An cawimi pa khan thah cang. Si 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 si. Faci tumi hna cu Bawipa sin kan i timi vancung ah ka luang lai. Kan tumi pa kha cu tha nih man lak cawi kan cawi. Kan pengmi pa kan cawi vancung ah ka luang lai. Hi kha kha khat tiang khan Bawipa nih rudu timi cu si. Man bak. Mi tampi cu kan pekmi pa khi a kan pe kho ti lai lo si ko kan ti kan ruah piak na kan thi deng ma. Cucaah cun phaisa an nan coih hna poah ahcun faci va tu ko. Faci va tu ko. Na tu khawh chung. Na tu khawh lo le tu lo zong poi lo. A tu tu coih lo ding. Voikhat kan farnu pakhat na leng na rak ka leng i siapa bawmhnak hal kan duh ti kei ni le bawmh ding aa ting bak cang. Ah ka far kan bawmh lai. Rak ka hal. Kan bawmh khom kan bawmh lai. Ka ti cu zei ti ting som nga ten rak ka cawi ti cun. Ting som nga te a vun ti lio ah kha lio ah ngei kha thong som li ka nei lo. Ngei lo lio bak si thong som li ka nei lo. A bia thong kul ti sana thong kul cu ka pek kho men. Thong som li hman cu ka har men lai tu. Ka har kho men. Ka har kho men. Ting som nga te ti tikah cun kan pek lai ka ti cang ca ti ti ka lai ti ka di. Ti ka pek. Ka thinlung ni dang ti kan pek ka ti. Ti thluachuah ka co lo ti. Na ka halmi ka ngei lo. Ka ngeimi na ka hal lo. Atu hi million ka nei. Dawtnak million ka ngei, thiam nan million ka ruah vancung kan ngeih mi rum tuk na ka hal lo. Ka ngei lomi na ka hal caah ti kan pek ka ti ti ka pek. I Kum nga hnu ah a ka chimh ṭhan. Na ka pekmi thluachuah ka co bak ti. Ṭha tuk. Na ka pekmi thluachuah ka co bak ti. Kha lio cu ka rak thei lo i siapa hi ti a ka pekmi hi ka cu ka co ta hnga maw tik song ma tuk lio ka ti. Ka ruat lengmang ka ruat lengmang ka ruat lengmang ka ruat lengmang i ka pemh cikcek ti. Ka pemh cikcek. Kum nga hnu ka pemh ti. Cu ruangah ti na pekmi zong khi sit fei si ve cu. Sit fei dawtnak dihlak in mu thinlung dihlak. Bura bada pawl in zei ti cu sepa an ti sepa cu tam tuk song cu. Lungthiang tuk na pekmi mu. Ti thiang tuk. Kan nih cu ti pek kha cu santlai lo kan rak ruah cang cu. A tangka theng pek kan i tim cang caah mu. Amen amen. A ṭha taktak. Kan i lawm hringhran. E atu na na van a van halmi te ah khan na bia tluk te khan na van tet chihmi te mu. Cai karlak te pakhat te um hi. Vancung pennak kong ah khan Thiang Thlarau bawmhnak timi zuamnak timi te kha biafang pahnih ra i zuamnak cun Pathian pennak cu luh khawh tak si maw timi kha micheu caah cun biahalnak um kho men. Thiang Thlarau bawmh lo ngaingai hin cun ai zuammi pa zong cu Thiang Thlarau nih a bawmh lo cu a lut kho lai maw? A sim bak. Timi te kha te zeitin thla a um kal ning sing hnga? Mi tampi nih ka hal tawnmi cu Korin chungah mu Paul nih taksa le thi le sa nih vancung pen a lut kho lo timi a chim duhmi ti si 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 khakha na vun minung nih kan chim ah a lang kho lo si si na vun lut tuk te a lang te lai okay a lang te lai e kan vun lut tak te taksa le kan ṭanh mi vialte khi a kan don kham tu ah cang si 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 bak ṭanh timi biafang na doi ahcun kha thi le sa lawng te lut okay si na nawl ngeih le na kal an thi le sa lut kho ti lo okay i ṭanh le nawl ngeih kha Ṭhutbun ruah cun aa khat. Okay. Mi tampi cu aa khat an ti siapa ṭan le nong le ṭan. Zuam zuam le ṭan kha aa khat hnga ko. Zuam le ṭan cu aa khat kho men. Aa khat kho men. Thei I Thiang Thlarau bawmhnak hal tampi ka kalmi ah a um ko nain tampi ka chim man pakhat te ka chim to lai mu. Kalmel tlang in sorry Kalmel tlang Kalaymyo Kalmel tlang an kai. Kan kai minung 70 kan kai. Cu 70 kan kai kan zing ah khan a kum kum 70 le kum riat simi kan turpa kha vanram u ka fapa kai lio ka kai ve la ka mel tlang ka nun chungah voi khat phan ka duh te a rak ti bia a rak ruai a rak kai ve. Tlang hram an phan tikah tlang hram ah khan kanmah a kaimi minung 70 lakah mi nih an zawmtaih bikmi a vapa zuri tukmi nu kha Bawipa nih a chawnh cang. Kan nih nih cun van a chawnh lai tian ruai van kha ka chawnh ti lo. A pastor lang chawnh lai tian ruai pastor kan chawnh ti lo. Aho man thla cam bik nong kan chawnh lo i zuri mi nupi chawnh. Zuri ba Bawipa nih ka chawnh ti tikah ho man zum lo. An zum bak ti lo. Zei ti a kai ding mi vialte kha tlang hram ro kan ei lai ei hlah ti si. Ti thiang ding la kai u ti si. Cu tikah rawl cu kan i phorh di cu mu tla mi hram ti hram sai sai khua ti mi ah. Siapa ti na ruah ka ti kei cu ka ei ti lo ti a chawnh cang ti na zum ma ti ka zum ti khi pa khi khi nu khi zuri mi nupi ko si biakna phan lo mi si o kei cu biakna phan phan lo ka ruat lo Bawipa na ka chawnh ti cu siapa ali a te ali zong ka zum ko amah ta so keimah ta si zum cu mo ka ngai lai ti cu ti kan pa le cheukhat an ngai ve cheukhat cu ka ngai lo an ti ve hi kan vun kai thok cu Bawipa nih ka ti hnu bik in kal lo ka ti a ka kai lai hnu bik in kal Minung 70 an kai i an kai cuahmah hnu ka vun zulh cu hmailei kha an i zuam kam le tlang le kha tlik le kha an i zuam cio. A rang le a rang le a rang lo a zawmi zong nih tlang tlang phan zok le thla kan ka dam lai ti kha si cio. Tarpa cu a vun kai chaw vun kai bak a kai kho ti lo i a ṭhu ko. A hnun ka va phan. Ka pa ka ti na ba maw ti ka fa ka ba men si lo ka thi dengmang ti ka thaw cang lai ti. Zei ruangah ti khuhhring ka ngei ti. Ka khuhhring a chuak cang ka thaw cang lai ti. Cucu ka pa kan ṭhutpi lam ti ka ṭhutpi. Minute pathum pali ka ṭhutpi. Kei nih kai ṭhan ding ka ruah. I kha ka pa kal cang sin ka fa bia ka khiah cang lai ti. Ti bia na khiah ti ka kir lai ti bia ka khiah ti. Oh ka pa zia ka me tang cu na kai duh tikah ka nun chungah voi khat tal kai ning vanram u kai lio kai ve ning tiah zahan ah zan kho dei bia ka khiahmi si a ti. Atu cu ka thi lai. Cu lawng ka kir ko lai a ti. I kei nih ka tim cu ka pa sile na nun chungah voi khat tal kai na duh. Atu kan mang kai duh kai na duh ve. Cutluk zan kho dei bia na khiahmi a sunglawi tukmi na khiahmi cu atu na kir sin na sung tuk lo maw ti ka sung cikcek ka fa ti ka lo ko ti. Sia kai ṭhan ko sang ngah lo maw ti ka fa ka thi lai ti. I kei nih kan puak lai ka ti sual. Ka pa kan puak lai ti azi a nu nem mam lo nangmah vanram uk pi ti zo nang na ka kuat lai azi nem mam ka kir lai ti si thiang thang na ka chon chol zia kan puak lai na ti ti si ko thiang thang bom na bia tu mu Sebak sebak ka vun tan cia ma mi ka puak hnik i a ngah lo kan tan i a ngah lo puak ka ti na ngah nem thiang thang na ka chon chol zia kan puak lai na ti ti oh boy pa tu lai ti thla ka pe non ti lai ti ha ka ruah bal lo mi Ka pa cu ka dir hna ka pa ti ti thluachuah ka pe lo ti ka tuk e ti. Ka fa khi man ma kan pek lai ti aw nang man na kan pek lai. Keimah bantuk misual pa nih ma kan pek lo, nangmah nih misual na kan pek kan pek bak lai rak ka hal. Na ka halmi vialte kan pek lai ti. E kha thluachuah na ka pek thluachuah kan hal ti. Aw kha rak ka hal ka ti. Kan puak lai thluachuah ka duh. Ka ti cang. Aza keimah puak ma thluachuah si ti aw ka ka puak ti cang. Ka puak ko. Thiang Thlarau ka chim hna cu ka puak kho lai lo. Puak kho lai lo. Kan puak lai ka ti duh lemmam lo. Mi voi tampi cu ka hnek i duh lo ti khi si mu. Ka hnek i duh lo, ka chim i duh lo, sirna ne pyo la ba, na ma le lo ba, ba lu be lo lo ma yau kan ti khi mu. Thiang Thlarau ka chim tikah a duh tukmi a rak si. Ka puak lo ti ka vun puak i tlang cu kan vun kai ciammam i a bo zong pakhat te kan phan. Hmailei vialte an rak kan zoh i lu pahnih an hmuh. Lu pahnih. Lu pahnih an hmuh i aho le van aho le tarpa tian thei ti lo lu pahnih cu cung rak chok cang. Cunglei pawl le ce khi siapa so minung pawl te an rak tli ciammam. An rak tli i a rak tli mi hna kha khoi ke man ka pawl an ti eh ho man an puak kho lo ti. Ti ruangah thluachuah ka halmi si. Thluachuah co ka duh. Zeiman chim awk thei ve lo. An khuaruahhar cang ka puak ko. Lak lo viar la. An lak lo dih cang. Pakhat pa nih keimah rak ka hrawm ve thluachuah a ti. Na duh ma ti duh puak a ti. Khan cu rak ka hrawm timi biafang kha kan vun pen cam an i cu ciam an tlangbo tiang kha a cu bang an i cu chun an i cu pakhat nih keimah rak ka hrawm keimah rak ka hrawm an ti an i cu tlangbo phan pi ko. Amen. Hi thiang thlarau nih kan chimmi biafang le kan mah i kan tanmi kan zuammi biafang hi voikhat pen hi a dang tuk. Dang tuk, dang tuk. A khi kha dang tuk. Dang tuk. Kan puakmi ca khat ko nain a khi kha rak i dang tuk. Thiang thlarau bawmhnak ka timi kha voi tampi cu minung len ṭanhnak biafang hi voi tampi cu kan hmang kho lo. A hmang kho lo. Si bak, si bak. Thiang thlarau cu ka ṭanhnak biafang hman loin a letalam pi kan tuah piak dih. A si bak, si bak. Ah, tu ka pa na chimmi ah khan te a van fiang tukmi cu Thiang Thlarau bawmh loin Si. Thiang Thlarau bawmh loin kan thinlung a rami thluachuah le Si, si, si. Thiang Thlarau bawmh in a rami thluachuah kha van le vawlei a dang. Puak veve si ko nain a biafang aa thlau tuk cang. Si. Kei cu kha puak lawng man a si lo. Si. Tahchunhnak ah Thiang Thlarau nih in bawm hlah sehlaw Si. thluachuah dang hal khawh men. Oh. A dangpi mu le Ka nun saunak nga hei ti a dangpi ka hal kho men. Oh, ka nun saunak nga hei ti maw si lo ka rumnak nga phunphun kha kan hal khawh men cu. Hal kho men. Oh. Asinain nangmah puak ti hna cu Puak thluachuah a nai lo, a nai lo. Puak thluachuah cu hal bal Kei kei cu ka nai lo. Mu a dang cu kan hal bak hnga lo. Puak thluachuah cu. Atu ah khan kan nun ah dak a rami cu kei cu ka ti selaw puak cu a nai lo. A nang ti kan hal kho men mu. Se maw ka ti lai le ka kun hnga le ti. Oh kha ka ka bil lai ka ka bil lai. Form tha tu ka hman lai. Si thluachuah tampi kha. Form tha tu ka hman lai ka kun lai. Ka hal hnga ti kha keimah thil nung ara. Cu Thiang Thlarau nih khuaruahhar i rian ṭuannak kha van lang te ka duhmi si. Minung le ni ku ni ti ta kha form kha tha tuk cu mu. Si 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 a Thiang Thlarau nih bia kan ruah tikah hin minung thinlung pin lei pi a khen bia chim timi te kha van lang ta duhmi si kha kai lawm tuk hran ka nu cu kai lawm ka pa cu kai lawm atu cu biahalnak pahnihnak kan van kal lai i biahal tu ding ka zaangfahnak tein zei ka lungsa te kan hngak ko timi kha ka van nawl ṭhan duh hna tu cun manmau lei in Chan Hnin Chan Hnin Mang Chan Hnin Mang nih ka pa kha a herh ning bantuk in a thinlung mi te mipi ca bia van lak caan si lai Jesuh Khrih min kan sawm. Hello, ka lawm tuk hringhran. Hi bantuk biahalnak caan ṭha ka ngeih caah nan ka lawm tuk hringhran timi te kha hmasa ta vun chim ka duh. Ka pa cung zongah ka lawm, sayapa na cung zongah ka lawm. Ve keimah hal ka duhmi cu ka lung ah a buai ngaimi cu Pathian nih hin zei ruang ah dah cahlun a tam deuh kan zoh tikah hin nu hi a thleidan ngai hna tiah keimah ka hmuh ning cu si. A thiang lo deuh le nau nautat deuhmi pawl le pawl ah khin a chiah hna tiah keimah keimah nih cun ka hmuh. Mah tikah khin zei ruangah dah Pathian nih amah a kut ser hrimhrim a si komi minung ah hin nu le pa hi a kan thleidan timi hi cun cathar ah khin ca thleidannak um ti lo an hei tikhin hei si ṭhan hawi. Siah Pathian i nih hin zei tinhnak a ngeih ruangah dah hiti hin a rak tuah timi te khi pakhatnak ah kan fianter law ka duh. Cun a pahnihnak ah cun Biahal kha pakhat pakhat in hal kha a buai deuh caah khan sau deuh sual lai caah khan a pahnihnak ah cun Bethsaida tibual vanmi nih an cawl an cawlhter lio i aa paih hmasatmi paoh an aa paih hmasatmi cu an dam timi kha Baibal caah khan a um ti ko ning law tikhin pakhat pa nih a vun chim mizaw pa nih Jesuh Khrih nih mizeng pa a damter nang khan mizeng pa nih a chimnak ah khan khati khan um. Mah belte hrifiatmi mi cheukhat sayate nih kan cawnpiaknak ahcun mah khakha hlennak si tiah a kan cawnpiak. Hlennak si an dam lo. Khakha kha Judah hruaitu pawl le vei pawl nih khan hlen an hlen hna ruangah khati khan an an um. Mah i a dammi pakhat hmanh an um lo ti khan kan cawnpiak ruangah mah hi an rak dam taktak maw? Cu si lo le hlennak taktak maw si timi te kha theihfian ngai ka duh ruangah khan khate kha vun hal ka duh ka lawm. A ṭha tuk. Atu i na vun halmi pahnih a pahnih te hin mu pehtlaihnak a ngei. Hi pehtlaihnak a ngei ti cun Bawipa lei in nizan ah kan chimmi biakam mu framework kan ti. Framework timi cu tungtlang bunh ning mu. Bible hi tungtlang bunh ning ṭha tein an vun pemh hnu ahcun biakam pathum a biapi tukmi kan ton. Cu biakam pathum cu chan daih si lo mu. A kum in rel cawk lo kan ti khawh si. I biakam pakhatnak cu Adam le Evi biakamnak si. Adam le Evi biakamnak kha Bawipa nih tuahpi hna i Bawipa nih kha anmah kha dum ah Eden dum bak ah mu a chawnh hna bia a ruah hna. Sinain ka nawl nan ngaih lo nan thi tiah ti kha kha ni mi tampi cu minung an thi tiah kan ruah si lo biakamnak kha thi. Hi biakamnak thi tikah nawl an ngai ti lo. Cu nawl ngaih lo cu kum zeizah dah timi kha hohmanh an rak thei lo i Moses nih oral transmission a lak ning te si ahcun Adam in Abraham tiang kha a vun ṭialmi ah kan minung tete a theihmi te a vun ṭialmi ah kan atu ah kan pale nih cun kum thong hnih te kan la. Sinain atu i scientist in Bawipa thluachuah pek cang hna tu cu carbon minus 14 te hna kan vun dawt tikah tu cu kum kha million zakua tiang tlaih khawh cang. Hi million zakua tiang ah hin Adam le Evi chan kha rak um cang. Khat chung vialte kha Bawipa rak rak ngai ti lo. Hi Bawipa rak rak ngai lo tikah zeidah a dang tunai value kan timi kha dah cang. Value timi cu Bawipa duh ning in kal ti loin kanmah i mu zalonnak duh ah cule thluachuah co duh ah phialan duh ah cule tei duh ah cule pakhat ngah duh ah kanmah duh ning cio in khi tactic kan hman. Tactic timi cu ngah khawhnak lampi kan kawl. Cun biuha timi cu mi mi ta kan ei, kan zomtaih, kan khati kan tangka kha kan cawi. Oh kham tu pa value rak si cang. Kha value kan rak kal te kha value nih khan zeidah rak tuah ti si ahcun minung kha chiatsernak an phorh. Cu tikah minung hi te zeitluk in dah khuaruahhar ti si ahcun Bawipa nih nawl ngei Bawipa nawl timi tabawa tia timi hi a um i ti si. Cu tabawa tia timi nih hin a ning te kan kal ahcun ahohmanh kha thong an tla lo, ahohmanh harnak an tong lo, zeihmanh an tong lo. Sa a ning te kal kan pelh poah ah khin consequence timi la ti si. Cu consequence cu nangmah nih na thim kho ti lo. Na tuahmi lawng na thim kho i a consequence cu amah ning te la ko lai ti si. Zeitiah vampang thong cu na thim kho. Na kut a kiak dingmi cu na thim kho ti lo. Na ri lai vampang phang te na thong lai i vampang thong cu na thim kho. Cun na kut a kiakmi kha kiak hlah seh na thim kho ti lo. I a consequence kan thim kho ti lo. Cun Adam le Evi cu an duh ning paoh an rak tuah cang i an duh ah Bawipa tuahmi vialte kan rak hrawh dih cang a consequence ah anmah nih khan an thim kho ti lo. Bawipa nih pek ning te na tuhmi na zun lai ti kha sang. Tuhmi an rak zun cuahmah tikah zeidah ti si ahcun kha i nu le pa zong kha mu tuhmi zun ahcun atu ah kan nupi le zoh u law mu fa an hrin. Kha fa an hrinmi khi minung ser ti si. Minung ser timi cu atu lio ah a vei fa hrinmi pawl i minung pakhat thlahrang pawi an hrinmi khi kanmah rawl ul kan kan cawn tikah rawl ulmi nih 40 ulmi tluk hmanh khin an tur ve ti si. Cun keimah nih ka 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 tahchun sualnak mu fa a hringmi na thlahra fa pawi fa hringmi na an taksa khi rawl kan ul in ni 25 kan phanh hnu tluk in a phan cang. Ni 25 hrawng phan cang. Ni 25 hrawng kan tonmi khi rawl ulmi hna fa hringmi nih an tonmi khi si taksa khi. Cun kha bantuk kan ton ah khin minung khi kan ton rawl kan ul ni 21 kan phan ah khin kan thinlung khi a tla cang. Kan thinlung a tla i Bawipa nawl ngaih ti lo ah khan cun kanmah value khan kan duh ti lo. Value khi kan duh ti lo. Kanmah lei i duh paoh tuah lonak khi kan duh ti lo. Bawipa nawl ngeih kha cu kan neih lo zongah mu Bawipa nawl lei kha kan duh cang. A harmi tuah kan duh ti lo. Min zer ngei kan duh ti lo. Mi na chuah kan duh ti lo. Khakha khat le a thong sinan fa an rak ngei fa an vun ngei mi kha khan duh ti lo. Fa an vun ngei fa te vun zoh fa te zoh khan har tuk hoi. A zoh khan an duh lo mi lawng te khan tuah cang. Fate kha a bengh te hna an bengh cang. Cun a chuih te hna an chuih cang. Tuah hlah timi fa nih fa kha nawl an ngai ti lo ti a cang lai cu. I nawl ngai duhmi nu kha fa nawl ngai lo ve ton tikah khan react ti ti bengh le thong le sik le fung tuk khan hman. Kha kha reactive an ti. Kha reactive kha ti hruainak ah ṭha lo. Hruaitu cu ti kha mi vel mi thong timi kha dictator kan ti cang cu tu lio kan hruaitu pawl mi vel le mi thong le thong thlam cu dictator kan ti. Hruainak a ṭha lo. Fale cawnpiak ngakchia cawnpiak a ṭha ko nain hruainak a ṭha cu nu pawl kha kha bantuk rian ngan pian tlei caah khan hruainak lei kha an lungput kha phan kho ti lo. Curuangah anmah chan lio ahcun nu kha inn lei ah fa zohkhenhnak lei ah khan an rak an rak phan. Hruainak lei cu lungsau a hau i khakha lung a sau lo dictator ti kha si cang. Curuangah anmah value kha rak um cang. Kha value ning te an rak kal caah khan Abraham le Sarah Bawipa he bia biakamnak an hun tuah ṭhan tikah kha biakamnak an tuah tikah Abraham Sarah te chung kha cu kha i Adam le Evi in a rami kan si tikah khan nu i fale zohkhenh le pa i hruai timi a rat ah khan atu Paul nih a chimmi so cu kha Paul nih zeiti a phunglam ning tein nu cu nu bantuk um hna seh ti kha si. Chim duhmi cu minung sersiamnak le minung ṭhanchonak kha ṭuan lak lai. Khakha moral a bawm kho tukmi. I moral support, moral authority an nei. Kannih pa cu formal tiang kai hau cang. Cun formal le kha pa nih ṭuan seh ti kha rak si. I atu cu na vun chim bantukin atu cu biakam thar vun phan tikah thleidan um ti lo an ti. Asinain kha zawn te thleidan um ti lo an timi kha nu nih innchungkhar ṭha tein a zohkhenh duh ko sia khan cun kha kha moral authority kha sang tuk. Sang tuk. Sang tuk. Kan Cun atu lio nu pawl cu fa nei duh ti lo i an nai ngan han cuh duh cang caah khan kha kal ni kha si. Nai ngan ti hna a cuhmi bia bia India ram uktu Indira Gandhi ti ko si mu. Indira Gandhi kha a fapa zohkhenh lo bakin nai ngan ya cuh. Reng London i siang kai lo na fapa fapa a zohkhenh bak lo. Cu tikah a vapa nih khan zohkhenh cang. Cu Indira Gandhi kong na rel si ahcun a fale zohkhentu kha vapa sang i zohkhentu cu a hau bak. A hau bak i khakha a nupi nih nai ngan yi duh cang caah a zohkhenh ti lo caah a vapa nih zohkhenh, a vapa cu a kong rel lo pakhat hmanh nai ngan yi tel tel lo innchung kha zohkhenh ah a cang i a Rajiv Gandhi te pawl kha a vapa zohkhenh mi si i a let tel mi a kal kan ti lai cu cu ti bantuk khan atu lio kan i kan i tluk cang kan ti len zong ah khan nu nih innchungkhar fale sersiamnak moral authority a thuk tukmi kha zuan hnawh lo i formal le zuan hnawh ko ah khan cun fa ngeih lo te hna mah duh lai fa phiat te hna man duh hnga mu. Atu lio ah tu lio cu bantuk atu zong kan pi Aung San Suu zong a fale zohkhenh bak ko cu mu, a vapa nih zohkhenh ve ko cu mu i kha zawn te kha a hmu zia thiam bak hau. Kan nih kha hmu zia thiam lo ṭhutdan kan ruah tikah cun pungte nih a cang ti kha bantuk te kha si. Cule kha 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 tu i duhsah te ruah ding mi sa mu voi khat ah a phi kho ve lo i Bethsaida ti a tlok i minung a dam timi kha ni ni ah kan i ṭhutdan kan ruah tikah cun a si kho lo. Asinain kha lio ah a rak zawmi cu an dam bak ko. Asinain kha kha hohmanh an zum lai lo. Zeiruangah minung hi ti kha bantuk Thiang Thlarau rianṭuannak te le Bawipa rianṭuannak te an zum duh lo. An zum duh lo. Atu zong nih kei hi Bawipa dah ka chawnh ti lo a zum lo mi an tam tuk cu. I a zum lomi nih cun a lih lai kan ti lengmang ko lai. Kha kha zei a si ton lomi thil a si caah a si ee ti cu ruangah na tonmi kha a tong lomi nih an zum lomi kha ngaihthiam ding ti si. Na ton ko mi kha a tong lomi na zum lomi kha ngaihthiam bak ding ti si. Na ngaihthiam lo cu nangmah na ba ve ko lai. Kha a ton lo caah ti si. I cu ruangah kha a tong lomi na chimmi kha na va zum piak i a tongmi pa kha a si lo na va ti nangmah na ba cang. I kha ka ngaih atu i vancung pennak cu kei tu hi ngaihthiam lo timi hi ka tonmi a tong lomi nih an ka theih sualmi vialte ngaihthiam kha ka tlaih tikah ka tha tuk ka tha tuk. Kha ti kha kal ning cu si. Ngaihthiam nan mu. I khati si cawnpiaktu pa cawnpiak ning na kal si ahcun kha amah ya cawnpiak amah hmuh ning cu ruangah mah le mah hlen foi te cu oh kan tha ba cang. Chim duhmi cu mah le level cu pem si ti si. Kan mah level cu mu kan tonmi level cu pem si. I rawl ulmi level le rawl ul lomi level zong lai, Bible siang kaimi level le kai lomi level zong kan um lai. Cu le innchungkhar zohkhentu le moral lei le na nai manji le telmi level zong lai kha kha kan level cu kan hmuhmi kha si. Kha kan level cu hmuhmi kha aa khat lo tikah i ngaihthiam cu thluachuah co bak. I ngaihthiam lo kha level bak ah kan dir lai ti ahcun re thei cang ti si. Value kha mu. I value kan timi cu ti kanmah i kan sunlomi pawl khi value cu si. Cu tiah Bawipa nih a zate a sunloih ko mi hi kanmah nih kanmah value te kan sunloih sing kan ba cang. I mi dang kan upat kho ti lo. I atu lio ah Proverb a ngan 14 ah a ṭialmi porhlawt cu Bawipa nih huat tuk timi kha kha midang ta kan sunloih khawh lomi kha porhlawt cu si a ti. Midang ta upat piak khawh lomi mu zumh piak khawh lomi kha i Bethesda ti pilat a dam ko timi a dam lo ti kan timi hlen hlen kan timi kha porhlawt cu si cang. I Bible siang cu voi tampi cu ṭhutdan hmun ah ṭhutdan in kan ruai khua kan ruat i Kan zum lomi paoh cu li ah kan ruah cang. Bia bia tu nih holh theih lo hna zong li ah kan ruah cang. Kha kha porhlawt a si a ti. Porhlawt a si. Tangdor timi cu aw a tonmi si ko lai. A hmuhmi si ko lai. Ah amah nih chimmi si ko lai te upat piak te khi na cohlan lo zong na upat piak zong kha tangdor si cang a ti. Tangdor si cang. Si si si. A si te tu nai a van chimmi ah khan te cohlan timi ah khan ṭhutdan in kan ruah i te kan cohlan kan tong lo nain cun kan tonmi hrimhrim kha cu automatic in cohlan kan cohlan mi khi cu cohlan timi ah khan mu phun hnih va um seh law passive le active mu active timi cu ka hman lai timi khi hman lai timi hman mi khi hman mi cohlan khi cun passive cu si lo a si ko lai timi te khi si ko lai ti khi ruahmi te khi acceptance ti si respect upat piakmi te khi a kan hmang lo sinain a si ko lai timi te khi bia bia Paul kha mu Paul kha thiang thlarau ne tong Paul kha thiang thlarau ne tong hlan ahcun Dr. Kamal siangngakchia si Dr. Kamal kha saya rak si Paul kha siangngakchia si Paul cu Dr. Kamal siang kaimi si thiang thlarau le vun tong tikah cun Paul kha vung tiah kai cang. Cu tikah Jerusalem ah buai cang. A buai tikah Paul tlaih ding in meeting an tuahmi kha Dr. Kamal aa tel cang. Aa tel cang. Kamal aa tel tikah Paul kha cungah phan cang. Cu tikah Paul kan thah lan tiah Kamal in zei ti? Upat piak u ti. Nan ton lomi thil si a ti. Pathian nih a tuahmi sin nan ton lo upat piak u. I Bawipa nih a pekmi a si lo si ahcun amah ten tla te lai ti. A ṭha tuk. Bawipa nih pek lomi si. Bawipa nih pek lomi si amah ten tla te lai ti. A pekmi si ahcun zeitin hmanh nan ti kho lai lo ti cang. Amen amen. Point ngei tuk. Point ngei tuk. Bawipa nih pekmi a pek lomi si amah ten tla te lai. Sinain a pekmi si ahcun zeitin hmanh nan ti kho lai lo ti cang. Hi kha upat pek timi cu si. Bawipa pekmi cu hohmanh an ti kho ti lo. Sa a pek lomi si ahcun a tla lai ti cang. Hi Dr. Kamal kha a ṭih cung ngei tukmi si tikah cun mu a hmuh a hmuh kho deuh ti lai cu. Kanmah te hna si ahcun cutiang kan hmuh lawng si cu. Hi te hmuh ning te kha ai dang ve. Si. Biatak deuh cu lung chuih a khat ko i mu. Si si. Lung cu chuih ahcun lungfak lo kan bak tak ko. Kei kei cu lung ka chuih ah khan lungte kha oh maw lungte rak ngai thiam mu. Ka ke cu ka philh sual. Ka ke cu ka philh sual ka ti kha an duh taktak zai zo la khin an duh tak. Cun lungte ka lak i a kam te ka va chiah. Zei ruang dah lamthlang ka hlonh sen hmailei a herhmi an um tikah an ngai lo ka ti. Hmailei a herhmi an um tikah hmang ṭhan hna seh ka ti. Hmailei ah a fimmi le herhmi nih in hmang te hna seh kei cu kan chuih sual ka ti. Hmuhzia a dang cang. A thuk taktak. A hmuhzia nih khan nei ti. Hmuhzia hmuhzia a dang. Atu i kan unau nih bia van halmi ah khan te. Van pe ka duh ka duhmi te um. Zeicahtiah nihin a nu le pa kan i khat ko timi cathar chungah khan te minung tampi kan lak tikah khan Bawipa nih an pekmi mu. Bawipa nih kan pekmi. Aw le atu minung tampi nih nu pawl nih fawinak te ko si mu nu pawl nih rak kei cio ko lo mu. Si si si. Kha zeihmanh kei thleng kei thledang ti lo. Si si si. Timi dirhmun in pa tuahmi kan tuah khawh ve mu. Cun nan kan zop in nan kan nautat ding si lo timi vialte an aupi mi hi teh. Hi zawn te hin zeidah an an aupi duh takmi si Bible nih zei khi dah nawl ngei lo cu si cang. No obedience si cang. Kha kha cu freedom kha mu. A ṭha tuk. Freedom an ngahmi kha Bawipa Bawipa pekmi freedom le kha zuan hnawh ti lo in anmah value in an kal cang. Keimah ka ti kho timi mu. Kha freedom an kal cang caah kha kha cu anmah zalonnak sang. Okay. Bawipa pekmi freedom kha misuse an tuah ningcang lo. An cang kho ti lo. I an freedom kha tuahsernak lawng ah an hman cang i moral lei an pem ti lo. Amen. Chunglei an pem ti lo. Amen. Amen. Chunglei ṭhawnnak vialte an sung dih cang. Thlarau ṭhawnnak an sung, lungput ṭhawnnak an sung, hmuhning ṭhawnnak an sung i tuahsernak an kan zong sawh. I tuahsernak an kan zong kha cu lenglei tuk sang i kha zong kha cu thakhat thlan zong ngai lai nan a kum zong ngai lo. Oh, a ṭha tuk ṭha tuk. A kum in ngai lo. Zeicahtiah si cu nihin ni ah hin thil pakhat ve mi cu nu le pa khan i khat timi nih khan innchungkhar ah zeidah chuahter tawn ti cun van a tangdor an har cang. Si an i har cang. Na hmuh zat ka hmuh ve. Na ṭuan khawhmi ka ṭuan khawh ve. Nangmah nangmah ka lakhat tam deuh. Ti bantuk nih khan ti. Ya Bible ca zong a pei. Thleidannak vialte cu Jesuh nih hrawh dih ko cang cu. Malakhi ngan pali a um. Malakhi ngan pali um. Malakhi ngan pali kha Malakhi ngan pali a hme pakhat in paruk a um i cucu Luke ngan pakhat ah a pek ṭhan. Zei ti ti si ahcun pa le kha Bawipa thluachuah pek i innchungkhar ca kha thluachuah pek. Chan pa le nih khan kha thluachuah na lak ti lo ahcun nu an kai lai ti. Amen. Amen. Cun nu an kai mi kha an hmuh lo. Pa le nih khan thluachuah kan zuan hnawh ti lo caah. I thluachuah zuan hnawh ti lo mi cu nu an kai lo ṭha lo an kai lo cu innchungkhar cu a tla cang lai cu. A zei tiang tla lo. Cucaah cun pasan tai lo pawl. Pasan tai lo pawl cu. Nawl le cu. Nawl a ngai lomi pa pawl cu nawl a ngaimi nu nih nan tei hna lai ti ka fiang. A zuan hnawh hau zong cu. A zuan hau ko. Zuan hnawh lo cang ah. Zei ti ṭha. Nawl ngai lo pa pawl nih lung fak duh hlah u. Nawl a ngaimi nu nih cun Bawipa Jesuh can can co hau ko. Pa le nih nawl an hun i ahcun ti thluachuah cu tam tuk a pek cang ti. Si si si. Nu le cu thluachuah petu si lo thluachuah phurtu. Thluachuah phurtu. Ti a zohkhentu mu. Amen. Thluachuah zohkhentu. Pa le kha phurtu. Pa le kha phurtu. A zohkhentu. Zohkhentu an si. Zohkhentu an si. Cucu cu ai thleng kho maw? Ah, nu nih thluachuah ka ka phurh ah thluachuah ka pek lai ti dah fawi lo. Oh, okay, okay. Ka zohkhen lo lawng ah. Si. Zohkhen lo. Zuan sam za le hlei sari hlei nan zoh se mu. Za le 27 dang zoh lo. Nu ṭha nih cun ti va le a cawi ti. Si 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 hman bak. Va le ca sui le ngun an si an ti. Hi nu ṭha cu zohkhenhtu ṭha khan si ko. Sian hmai ah kalter law pa le thluachuah comi pa nih a nupi hmai kalter a kal bang lai lo. Kal bang lai lo. Sia a kal ti lomi kha cu cawn cawn te hna a tong sualmi kha cu a kal hau cang. Si, mah kha bik ka cu thiang thlarau nih fianter ko na. Le kan i lawm taktak. Biahaltu na cung ah kan i lawm taktak. Amen. Cun a phitu ka pa na cung zong kan i lawm. Amen. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. E ka hin biahalnak. Chikhat in zakal tan mu. Eh siseh, siseh. Pakhat te mun ban te mun ka chon ni mu. Oh. Jakob nih khan a pu sinin a kir. A nupi pahnih he a kirpi. Si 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 pahnih. A nupi mi a kir tikah a duh deuhmi nupi kha a duh deuhmi nupi kha naunu si mu. A u a duh deuh lo tu sai lo nain mu a naunu ngah duh bak in a hngahmi si kum hlei. Sebak sebak. Kum sarih ah khan naunu kha ka ngah lai tiah a pu nih khan upa deuh nga phung si a ti tikah kum sarih hngah ṭhan ah kum hlei le Kum hlei le Kum hlei a nupi pahnih he khan a kir tikah khan a um Jakob cu Bawipa bia ngai bakmi Pathian zum bakmi sinain a nupi a duhmi nu Sarah nih khan a pa siasal fial cu pa siasal fial cu kha nu kha mu Sebak sebak. Thluachuah zohkhentu lei si dingmi kha thluachuah zohkhen a pa a pa thluachuah tu kha zohkhen cu Oh, mah khuaruahhar ngaimi si. A pa thluachuah zohkhen pek mi lo. A pa pa thluachuah cu Pathian thluachuah si mu. A pa thluachuah cu Pathian thluachuah kha si lo. Si si si. Pathian thluachuah Jakob i vancungmi he an i peh le pekmi thluachuah kha mu. Sarah nih pem ti lo cu. Ka vapa nih a ka tlunpi lai i thluachuah ka co ti mi pem ti lo i ka pa thluachuah ka phorh lai tiah tiah pa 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 siasal a fial. Sebak sebak. A pa siasal a fial tikah cun a pa nih dawi cang. Se dawi cang. Jakob a phan Jakob zei ti zei ruang ah dah ka Pathian na fial. Fial si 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 si. Jakob nih kei ka Pathian cu ngan tukmi si na Pathian fial ka tim na mang lo ka pu. Kei ka Pathian cu ngan tukmi thluachuah pur pe tu na Pathian si na Pathian fial ka tim na mang lo ka pu a ti tin na fial ti si. Jakob nih ti a sia ka pu na ka chek dih law ka fial sian chet chet lo ka ser ko. Na duh bang na ka tuah. Chet ka ser lo ti. Kha a siter. Jakob nih thei lo cu nupi nih sisan fial mi kha thei bak lo cu. Zeidah tuah fanu nih a tang bak a chiah ti si. A hni tang ah chia ṭhut hnawh cang. A kawl a pu nih hmu ti lo. Donghnak bik kawl dingmi cu a fanu Sarah sin a kawl ding cang. Eh Sarah su ah Rachel. Rachel. Rachel sin kawl ding cang i ka fanu tho law kan check lai ti cang. Sebak. Ka pa ka dam lo e ti. A pa nih a kir tak ko. Ruat hnik kha nu si Jakob thluachuah pem ti lo cu. Si. Amah nih khan kawl ve tim cang cu. Si si si. Cu tikah oh, man ko, man tuk, man thi ko. Thi tak na. Oh. Fale thi tak na. Phurtu a sinak ka hngal lo in petu ai ruah. Jakob thluachuah pi kha hmu kho ti lo. I amah nih khan mu Jakob hi thluachuah co ti lai lo i ka pa thluachuah hi hmu ti lo tiah ti a pa thluachuah tu kha Jakob a phorh piak hnik. Aa cu ve hnik cang mu. Cucaah cu hin na thil pehtlai cun te. Mak tuk. Nu nih va le tang an i dor tikah hin thluachuah phurtu an sinak kha an ken. Si si si. Ti ha khat in ka ruah. Oh an an kilven An kilven an kilven. Hau ruang ṭhat tuk an i cang. Si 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 si. Curuangah bia bia a vapa nih thlakhat ah ting thla ting kul nga la nupi nih a hman dih ahcun khakha a vapa zong kha thluachuah kha ti a dil dia lo ti so cu a dil dia lo ti so cu a dil dia lo. A ṭha tuk ṭha tuk. Si Thiang Thlarau kan bawm i tampi thluachuah kan co. Kei lawm tuk hringhran a si ahcun tu cu biahalnak pathum ah nak ah van kal usih law atu cu Canada in kan unau simi Ceu Lian Mang nih Thiang Thlarau nih a thinlung a rianṭuan ning in ka pa kha bia van halnak caan si lai. Jesuh min kan sawm. hnga maw? Na aw kan vun thei lo Na aw kan thei khawh lo caah khan nangmah lei in vei kha na screen kha van zoh law na screen ah khan mute na tuah sual maw vei kha audio te kha. Nga cang maw? Okay. Oh, Khima Ministry le Siapa nan cungah ka lawm tuk timi kha hmasabik ah chim ka duh. I keimah ka hal dingmi hi phundang deuh te si cheukhat cu cun ni hna chok kho men sinatin kan ton cuahmah mi si ko caah khan kan hal ko lai i pakhatnak ah hal ka duhmi cu atu lio Europe le US te hna i company i duhsah tein an hman an thok cuahmah mi AI artificial intelligence timi hi Khrihfa kan Baibal he zeitindah ai kalnak a um lai maw? Cun hihi Khrihfa kan caah chiatnak a si te lai maw? Cheukhat nih cun 666 a chuahnak hram ai thawknak a si ti hna kha an chim tikah khan mah kha zeitindah sayapa nangmah nih na hmuh ning si? Ti kha pakhatnak ah hal kan duh. Cun a pahnihnak ah cun tulio President Trump ruangah tlawmpal te an thong a van dai liomi LGBT same sex marriage timi hi kan Bible he ai kalh maw? Cawnpiaktu tampi le kan nu le kan pa nih cun hell a tla ding ah khin an ruah hna le mah khi kan Bible nih zeitindah a chim. Cun mino hna nih Chin mino hna nih social media Facebook bantuk Instagram le Snapchat bantuk ah LGBT an logo an i tarmi an i sermi anmah supportnak caah an i sermi khi a ṭha a ṭha ko maw sual si maw cun sual a si ahcun anmah nih an an i chim dun an an ti duhnak cu Pathian cu donnak a si i anmah bantuk kan si lo kan si lo nain an kan dawt hna ti bantuk kha mino tampi thinlung ah khan a um caah khan mah kha zeitindah nangmah nih hmuh ning timi te kha hal kan duhmi si tampi ka lawm. Si bak hman tuk hman tuk. Hi pakhatnak halnak kha ka vun zuan hnawh tuah lai mu. AI ti AI artificial intelligence ti AI hi atu lio i biathlam kan zoh tikah biathlam chungah langmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak mu Thiang Thlarau ṭhawn cu Bawipa Jesuh nih biakam thar a ser ah khan kan hnulei AD thong hnih khan Bawipa Jesuh nih vawlei a rak kan phorh i vawlei ah minung vialte ka pek cang ti. Hi Pentecost ni khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kha amah a zumtu hrinṭhan vialte van a kan pek cang i vancung pennak luh khawh si cang. E ca a lutmi Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi cu vancung pennak lutmi cu vawlei cung i atu i na kalnak kip hi vawlei cung khoi ka ram na kal zong ah khan na caah khan ṭihnung ti lo. Thiang Thlarau nih an bawmh cang lai i thil hme ten thil nganpi na phan khawh lengmang. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co cang. Sen ni nih a zumtu tampi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan comi kan hmang thiam lo. Kan hmang thiam lo cu kum thong hnih a rauh hnu ah kum thong hnih chung rak hmang i van cu penang lut thluahmah ding in tu lut dingmi kha asilon khakha Thiang Thlarau ṭhawnnak a chunglei kan timi cu si moral authority mu. Kum thong hnih a rauh hnu ah moral authority tu kha si loin atu cu Tesla pawl ho radio to tu pa cu Edison Edison pawl nih kan hnulei kum zakhat ah electric te an van try i DC le AC an tuahmi kha thluachuah an van co i atu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak si loin lenglei i ni mu light ṭhawnnak power an lak i cu power kha tu kum zakhat chungah kan van hman tikah cu power nih khan tu i AI cu a chuahpi cang. AI cu chunglei kha si loin lenglei kha rak si. Khakha formal a bawmh. Vawleicung cawlcangh ning vialte a bawmh. Cun lungput cu a bawm kho lo. Lungput lei tu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lei tu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a bawmh khawh. I ni ni ahcun pahnih a rak cang i hi electric timi AC le cule DC timi pawl nih hi tluk in intellectual artificial intelligence a vun a vun tuah minung nih creativity kan vun hman i kan vun tuah bantuk Thiang Thlarau bawmhnak creativity a hmangmi pawl cu hi vialte cungah phan ko lai. Sinain atu i hi AI phang pawl hi cu a tuahtu tampi khi cancer in an zaw kho, zawtnak tampi an ton kho. Hi a tuahtu lila khi zawn, a tuah Tesla lila zong kha zawtnak ton a thi ko. Pakhat hmanh mah le co man lo, co man lo. Hi a co man lo. Cunu ah ho cu pakhat cu Anderson, Thomas Anderson. Thomas Anderson hna cu voi thong hra ka palh ti. Voi thong hra palh hnu ah DC chuah khawh. Hi tu kan i Thiang Thlarau rianṭuannak cu voi thong hra palh thengmang hau loin Tam tuk thluachuah co kho si. Cu tikah tulio kannih tulio hrin ṭhan a simi Pathian fa a simi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in creativity timi Thiang Thlarau nawl ngaimi nih kan vawlei cungpi cunglei phanhnak lampi tam tuk an nei. Khakha a kal ti lomi, a pemh ti lo, Thiang Thlarau bawmhnak hal ti lomi, Pathian nawl ngai lo in tu i electric power in creativity Baibal ah kan pekmi hman khawh si hoi. I an hmang i an rak tuan te vawlei pi hi an bawmh ve an bawmhmi kha lenglei cun an bawmh. Cutikah hi lenglei bawmhnak a ṭhangmi hi atu lio cun Taluk a tam bik an si cang i nikum 2019 chung lawng te kan Taluk cu AI kha tingruk an chuahpi khawh ti si. Chak ding ti tingruk. Vawlei cung tam bik an phan cang. Sinan Taluk na va phan taktak sian kha pawl khi zawtnak phun kip an ton. An taksa tong pawl na hlawh. Na hlawh. I cancer din han ton. Bia bia tu ah mu apple ve mi rumpa cancer ton ti bantuk mu cancer din han ton. Zeirun da taksa hman mi kha atu i ni hman ti lo electric an hman tikah ni hmang mi cu ti omega 3 plus timi kan ngah. Omega 3 plus a ngah mi pawl cu kum za le kum 20 an nung lai. Hi omega 3 plus hmang lo in electric chawmi pawl cu chan a tawi cang. Kum 40, kum 50, kum nung lai. Hi Moses te pawl chan le le kum 20 khi an nung i an dam dih ti si. Atu kan nih cu zawt pa in khan si ku pa in si si tu ba he de ai kan tuah cu tikah kha kha lenglei kha thluachuah pek tuk. In a ti bantuk 666 number atu Bethlehem ah chim cang bantuk a ra lai ti ca a ra ko lai. A ra ko lai. Kha kha hrial ding lawng si lo, ṭih ding lawng si lo. Chan chunglei tu kha na zuan hnawh na thluachuah cu anmah cunglei pi na phan lai. Sinah Thiang Thlarau rianṭuannak zuan hnawh le anmah ta zuan hnawh cu anmah he kan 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 i khat te ko lai cu kan i khat te lai. Kan thluachuah aa khat te ko lai cu aa khat lai cu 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 lenglei a dawimi kha Bawipa pemh lomi pawl an si lai i chunglei dawimi nih kan tei ko lai ti ka duhnak tu si. Cun pahnihnak cu tunai ah same sex ti pawl kha cu Sex timi kha kan hman caah mu sex ti si lo covenant hmang si lo cu a fiang tuk nain sex in kan hman caah tu a si. I sex timi hi covenant in ra sela cu minung sernak dingah Bawipa nih an pekmi si. Nu le pa mu minung ser dingah. Kannih cu nu le pa minung ser dingah biakamnak in zuan hnawh ti loin nuamhnak ah kan kal cang. I sex timi kan nuamhnak kan kalpi tikah cun zeidah sex i a theitlai tu kan zuan hnawh i a hram kan tlolh. Hi cu ruangah nu le pa nihin minung ser dingah kha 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 sex timi kan timi kan minung ser ding baba dam si biakam ser in minung ser dingmi kan rak si nain kha minung ser le khan zuan hnawh ti lo i nuamhnak le an kal hnawh tikah Bible chungah bianabia Lot innchungkhar mu Sodom le Gomorrah Pa le pa kan i ipi la nu le nu kan i ipi la ti ani kan nuamhnak an kalpi cang. Cun nupi nupi he biakam ser in ipi si lo lampi ra mi vialte mikhual vialte an ipi cang. Cu ruangah mei na khang ti si ko. Mei na khang. Cu ruangah siangpahrang le na rak lut ṭhan tikah mu Benjamin khua ah zan ipi an hmang cang. Cu ruangah Israel mi le Israel mi nih that i zan khat dah thong 30 te an thi ti si. Israel mi le mi nih thahmi a mak tawng an that. Kha nih thatmi kha zei ruangah ti sen kha i sex kha nuamnak len kalpi tikah khan ti biakam khan tlolh. Nu pakhat he umṭin biakam in minung ser dingmi kha mi vialte sualpi an tim cang. Kha sualpi an timmi nih khan an lungput kha hrawh dih cang ti si. Lungput a hrawh dih. Curuang na ti bantuk khan kannih nih cun khatiang kha va ti kho ti lungput a hrawh ning kha cu hmuh khawh si. I kha lungput a rawkmi hna kha same-sex tuahmi hna kha nautat ding si loin na ti bantukin zaangfah ding le upat ding tu cu vancung pennak lampi cu si. Zaangfah ding, upat ding cu le si khawh ahcun ṭha tein kawhmi zaangfah in si kho selaw Bawipa nih Bawipa he i ton ding in lam onh khawh cun ṭha tuk ta. I atu lio ah AA ti te hna cu le atu i homosexual ti hna i Bawipa nih a thlahmi hna pawl cu an i thleng thluahmah i an dam ṭhan lengmang ko ti si. Kha damnak le kha minung an tlawm tuk caah khan an tlai kho lo i si. Tlai kho lo. AA Alcoholism Anonymous ti pawl hna khi minung tampi an kirpi khawh. Cu le homosexual hna tampi an kirpi khawh, kirpi khawh sinah kan nih kan nautat cang ti va kom le kha zum ti lo va zaangfah le kan tlawh lengmang ve cang. Tlawhnak tampi an ton. Ton. Si atu i a van a van hal mi khan ti tahchunhnak an Facebook a siseh Instagram a siseh ti ka bantuk semsak mi pawl tha kan pek mi hi ti mino pawl nih tha an pek ngai hna. Kha kha Pathian thei lo mi cun si cang lai kha cu zei ti awk ṭha ti lo. Bawipa thei lo hnu khan cun a ti awk ṭha ti lo. Zeitluk nan sual kho ti sen tu Sodom le Gomorrah bantuk phan foi te cu phan foi te. Khate tha an pek hna tikah khan anmah zong tel sual tel sual a fawi maw? Tel sual mi zei si hnga? Tel sual anmah zong si sual ve. Ta su tha an pek tikah khan te anmah zong va si sual ve kha a lam um maw thapeknak nih khan a chuahter kho maw? Ka chim i ṭan lei paoh cu ṭan lei paoh cu nawl ngei ca a tlai kho ti lo. Nawl a ngaimi le ṭanmi cu kan kan i dang lengmang ko. Si si si. Miphun ṭan zongah, misual ṭan zongah, mifir ṭan zongah, nupi ṭan zongah, aho ṭan paoh ṭanmi ahcun pah sual a fawi tuk ti si. I that sual na fawi tuk, i velh sual na fawi tuk ti si. Si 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 si. Nawl ngei le cakal kho ti lo. A ṭha taktak ṭha taktak. Si. Biahaltu si kan unau Ottawa le Canada lei in Ceu Lian Mang na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa chuanang pe ko seh. Na biahalnak zong ka pa nih Thiang Thlarau bawmhnak in ṭha tak in an lehpiak i na lungtling tuk hrimhrim la ti zong kha zumhnak ka ngei fawn. E Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. E atu cu caan nih a kan pek ti lo caah khan Jesuh Khrih min rak kan ngaithiam law Bawipa nih kan zaangfah seh law atu bantuk khan te ka bantuk a karlak tete ah a vaivuanmi tete technical lei in ti harnak kan tonmi zong kha thaizing ahcun ton lo zong ka van zuam ṭhan lai. Ṭha deuh zong in ti tuah khawh van zuam lai. Bawipa na kan umpi le tlamtling ngaingai ko. Caan karlak te ai siam sualmi te zong kha rak kan ngaithiam hram ti zong kha van langhter ta ka duh. Pathian min kan thangṭhat i ka pa sung lawmnak chim cawk lo kan nei. Cun mipi caah nun cawmtu si bia ṭha ṭha kan halpiaktu nan cung zong kai lawm fawn timi zong kha langhter kan duh. A dang vialte lungsau thiamfual tein dongṭha rak ngaimi vialte le thluachuah ai copi mi vialte nan cung zong kai lawm timi kha kan van langhter duh. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Amen.